Bodi nyanyi. Engkén. Wadan kok, wadan kok, wadan kok gitu. Bapak né abinin dulén dengan dia. Apa? Bencong, bencong. Wah, hei, pegang lah. Pirai. Iya, Bu. Oké, swastiastu Ibu, cantik, suksma titiang. Ibu udah lunga nonton, rahajeng Bu nggih. Pirai? Iya. Ibu DPR. Oh. Swastiastu Ibu. Ledang rauh, aduh. Rasanya kok, aduh, kembar sareng ragané. Yang mana? Ibunya. Ibunya? Iya, DPR-nya. Bapak ada DPR, oh, Bapak kan ini. Ibu. Oh, kok sama-sama cantik nih Ibu sama niki pergino nih? Ya jelas, konyil. Kayak artis Jakarta. Artis Jakarta ibunya? Nggih. Julia Perez. Terus saya? Kuluk rabies. Jerai. Ya, aduh. Nah, terus limaan Pak Lodé kéné. Cén ibu, cén ibu niki. Yang mana ibunya? Mén Lodé. Bapak buang, Bu. Ah, ganteng ora buang gigi santo. Nyanyi. Engkén, Bu. Ah, jad orang buang ke. Aduh. Aduh, sami alit-alit dah. Adik-adiknya bilang apa ya? Bilang, aduh, sama-sama cantik. Ajak PKK dini, tapi ada lén nih. Apa melencang ajak PKK dini di luar puri ya? Nyonyo anu melén gitu. Apa anu melénan? Iya, bentuk memang sama. Jelas. Tapi nama beda. Namanya beda apa? Kalau ibu susunnya namanya Nokia. Kalau ibu-ibu? Susunnya Nokia. Nokia, nongol ketat indah asli deh. Terus kalau ayu? Ericsson. Kalau Ericsson? Enak diraba, isinya spon. Ya orang spon. Pak Lodé, mana Pak Lodé? Nah, sengkeng. Rai. Ya, Bu. Ah, menang banyak Pak Lodé. Ah, oh, aduh, aduh, Rai. Pak Lodénya kerja di bengkel ya? Eh, kok tahu? Habis congkaknya terpasang loh. Aduh, Pak Lodé, yén dados tunas, Pak. Engkén, oh, ya. Eh, milu buang. Au, ya. Au. Swastiastu jero mangku. Rahajeng. Duh, mangkunya ngintip ya. Udah jero mangku ngintip. Oh, lihat, nah, jero mangkunya. Padahal kata jero mangku panik, paling pleteng tadinya. Adik, kalau cewek niki jangan dibanding-bandingke, nggih. Nggak boleh. Entar ada dulu joget, joget. Ada anak gung. Enggak apa-apa. Joget, joget. Niki adik-adik, aduh, kok aduh dibanding-bandingke sama PKK niki. Jangankan sama PKK, lihat nggak sama Pak Lodé tadi? Oh, perjani mesilong. Dasar wani-wani klet boy. Iya, kita nyanyi. Ya, ya. Jaston medasar guyu. Tresna ané jalanin jani. Ya, Jaston. Ya, pin nyakitin anak elo. Nalo kurang. Ya, Rai, moyang-moyang lo. Bapaknya mabuk, irit raya. Mangkap-mangkap ngalih selah, apang tusing kanti ketara. Jog rasa yéning tiang ngelah ngukudan beli. Kéto janjin iraga. Kala nyalanang tresna. Mimadan mangkap-mangkap. Ané punya nih kalau ajak sampai. Ngancan makelo tresnané, ngancan kakak. Makita tiang ngelahang. Nyén wani ya? Nyanyi, ada anak wani ini menyonyo sing gitu. Oh, kéngkén. ké, saing-saing ké, yo ora mampu. Tak oya-oya ora mampu, mung sakuatku mencintaimu. Eh, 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 mula anak cemenek magending, no kangin kauh kuningan ya. Nak tiang udah niki. Yuk, Adek sayang, bisa nyanyi sayang ya? Ulang ya. Ya. Siapa yang ikut nyanyi dapat uang nah? Ya. Ayo. Ya. Sekali lagi. Yang mana yang bisa nyanyi? Yang mana? Ada yang bisa? Ada. Oh, tuh bersih jenggotan tuh. Ini semua bisa, masih malu-malu. Ayo sayang. Ku berharap engkau mengerti. Di hati ini hanya ada Nang Luh Dé. Jelas béda yén dibandingké, ora ono sing tak pamérké. Ayo lah, Dik. Aku ra iso yén kon gawe-gawe. Jujur seanane. Kenapa kok ketawa aja, Dik? Begini nyanyi. Jujur seanane. Sapa wonge ra loro ati, wis ngancani tekan samene. Nanging kabeh ora ana artine. Ra ana artine. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Saing-saingke yo ora kalah. Ya oh ya oh ya oh, oh, ora mampu. Buka kuatku mencintaimu. Ku berharap engkau mengerti. Di hati ini. Ada jenis di hati ini hanya ada Mok Bencong. Sira kurang bencong, niki kurang bencong. Iya, enak mula bencong yo. Ora nyi bencong, ora nyi bencong, ora nyi bencong, ha? Ora nyi bencong. Tawangi cang mau operasi. Oh, tuh ke Singapura koperasi. Apa ke Singapura? Ke Thailand. Oh, ke Thailand. Nggih. Koperasi tuh. Heeh, nggih, swastiastu, niki ring Banjar Delod Puri. Yang sampun operasi nika, Bu. Oh, sukses, operasinya sukses. Dija cang operasi takonan anak lu. Dija, dija? Di Thailand. Di Thailand, sukses tuh. Gagal. Adi gagal? Rahim bangkung mangona. Rahim bangkung lah, panak terus kucet panak tuh. Aduh, ya ora Pak Lodé. Yén dados tunas tiang, yén malih makayunan ngrerabi, dong lo-lo model niki ambil, eh. Maksud nyi lo-lo model niki kéngkén? Ya niki jegég saja ngajak jalan-jalan, mriko napi wastana? Tanah Lot. Ke Tanah Lot jalan-jalan, jegég luung bodéné luung. Kalau wénten jelék nih. Jelék néngkén? Di mati bermasalah niki. Sang hidup di gumi teh sing masalah dadi jelema, Mang. Iya, nah, nyi ulah masalah jeneng nia cang orang nih masalah dadi jelema. Becek cabuat nyi nah. Kadang sambal bungut tiangé. Eh, jangan masalah éngkén. Yén sarut niki, yén sarut di Delod Puri di Kediri, yén wénten nak séda, wénten nak padem, usan nika nak mabénan. Godawan. Sun mabénan ngrerasin. Hah? Sun ngrerasin metebus. Metebus? Sun metebus linggihan di Betara Hyang Guru nak rong telu niki. Setengah. Raganta. Setengah awak. Bapanta. Setengah ebon. Ibunta. Yang masalahnya kéngkén? Niki bencong te lantas mati. Dija jang Betara dosen kos Betara. Di belog nyi. Éngkén carané? Coba nang kelod ke pandak. Kanan kiri kanopi polio jadi tawangi. Maksud gue? Eh, tukang kanopi. Kanopi kena di samping rong telu, ah. Ujangin kanopi. Ao. Amun kena tuh. Eh, mau pelinggih Betara bencong tuh. Nang. Ujan angin dong sepila Betara. Kita jumah nih Betara nih. Metunjang aja setengah juta. Nang iya. Oh, di kanopi. Di samping rong telu kena kanopi makunci Betara bencong to melinggih tuh. Wénten seperti sentanan nangkil kan? Ratu Betara Bencong to medal i ratu mangkin katuran punjung rayunan. Munyi bo kanopi. Kéngkén. Kriot kéto bukaan. Kéngkén, Das. Betara Bencong to medal. Kéngkén. Idi siapa sih manggil-manggil Eka? Ayo, ring masalah. Terus tuh. Woi. Sayang, lihat sini. Wéh, wéh. Nah, ngujang jit misi pembalap kéto. Jit misi pembalap, ini kan maksudnya. Jit misi pembalap, gestrek. Geges-geges krek. Nyén krek. Tuh, tuh apa sandal? Eh, maaf. Ngelah motor gedé. Tolih nah, ada lain. Tuh, PKK baju kuning. Yang mana? Cantik. Ada yang ngaba anu nasi kotak, bisa. Mangkin katuran, mangkin katuran. Ada ngaba nasi kotak. Ada belakang, téh tapi wédang, téh tapi wédang. Ada ngabang tiang kopi, ada sing tepuk kopiné tuh. Apa kena bunyi? Jit kena men kempul kena tuh. Aduh, gumi. Alah. Ada ngaba kéné bensin, ngaba nasi tuh, ada di belakang. Hah? Ada metampuan. Engkén, engkén. Oh, celengan megat, muntingin tuh. Ada ngaba jajo nih tiang heran tuh. Engkén. Jajo gedé-gedé, nah, panitia niki, napi barés? Aduh, jajo Déwa Ratu kue bolu tiang icén aman-aman sana lah gedé. Jan kue bolu. Oh, ini kan jajo. Awaknya jajo apa dah, Kek? Apa dah, nama sana? Ah, jajo lapis, nang ni kue bolu. Iko betunas dia. Yo, lén-lén ibu PKK kedeng dia sik jajan yo tunas nyelekak di kolong. Aduh. Oh, Engkén. Oh, oh. Oh, aduh, Bi, tumén kolon bungaya selegak-selegak. Terus, sekian sih. Tunas, ujang jadi aget aduh aku tanggung di sebelah. Hah? Iko jemak dia olol dia. Engkén. Nyak dan ulung jajo ngelindang di kolong tuh. Terus? Ancur-ancuran sing masih nyak duun. Mana kuat sih? Dan masih nyak duun. Mana engkén caranya? Tunas ijo ratu sesuunan titiang. Wénten ring Tri Kahyangan riki ring Kediri, Pamekasan, ring lurin, ring lurin Balai Banjar niki. Tumén tiang ngayah pun api ini, panyidang tiang ngayah. Yo suud tiang matur kéto ngelah tiang akal tuh. Kéngkén. Jemak kue bolu bin lelima lantas, oh, warung kriuk dan sedot lah tiang sange. Dasar nih. Ani bengong tiang ratu. Bengong ini, Kén? Gumi sugih di Kediri. Cek sugih. Dini sugih. Boleh nah, Balai Banjar ada kena. Napi niki maprada niki tuh? Alih tetani lengah. Alih tetani kéto sero sangah tuh metunyang tiang tuh mah. Oh, niki Déwa Ratu maciri gumi sugih nah. Jelas gumi sugih, nah, memangnya. Ini tuh ciriné. Kéngkén. Aduh, dan berak-berak tepuk tiang PKK riki. Sami molah-molah ya, Di. Tapi malih baju-baju kuning, aduh, Déwa Ratu. Bang kéné PKK wau ya, aduh. Ini PKK bensik nih, oh. Ani okanan tidur tuh. Hah? Nyaman, nyuli penebal tuh, no. Ih, uli penebal. Wih. Uli di Buleleng. Buleleng apa? Banjar Buleleng. Buleleng apa? Buleleng. Oh, Buleleng. Yang itu nak lén gumi tenget di penebal macam-macam. Engkén. Yang di penebal yang di gumi tenget. Jelema orang lelasan, jelema orang alu. Maksudnya? Tak kéné tonyo nyamo cuma yang di penebal. Kok bisa? Ada timbal, Nyoman, ada nak kijo lasan. Singa alu. Nyamo tonyo. Nak lo singgah ketawangi, Nyoman lah, nah, kijo lah ada busan. Singgah malu nyamo tonyo. Nomor 17-an segala. Eh, nak mula zaman-zaman singkat di daerah Penebel nak mula kéto. Eh, zaman singkat, napi sana efisien. Efisien. Iya, ada nak peken. Contohnya? Takonin nak joli. Hah? Maksudnya? Joli, kija beli. Ané masaut engkén? Masaut beli ya. Engkén. Cangken. Apa cangken? Cang ka peken. Bin takon, jangken. Terus ngujangken? Ngujang ka peken. Hah? Liku cek dek. Apa liku cek dek maksudnya? Meli sepaku anggon macam bedek. Maksud. Gumi singkat yang gitu. Gitu. Hai, Bestie. Eh, nyerengseng beli moglong to, no. Nah, lén. Jai. Ajen cigana. Antusias Ida Dané Surya Kuangé di Delod Puri tawangi. Gaé yang namanya seni, subakti kaping sesuunan. Nah, makanya melangi banyak aturan ayah. Nang dia itu kena ke monyot. Makanya ajak cang nyi kemo. Nang nyi coba nyi kemo. Tuan. Kemudian tuh. Tuan. Eh, ngalang jalan. Grepe, grepe, cara kekuat. Swastiastu, kita nak jawab ada bapak, ada bang. Mangkin tuh, mangkin. Pani tuh kena di batang, mangkin gitu. Kengken nak tidur. Karena nyaman itu. Ngene di wayo nih kedu. Wayo. Klonceng tuh. Klonceng. Kulo cicing tuh. Nah, coba ke depan, coba ke depan, terus, terus ke depan, terus ke depan. Terus ke depan, terus ke depan, terus ke depan. Nah, terus ke depan, terus ke depan, terus, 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 kanan, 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 kanan. Ah, asik. Sayang, apa kowe krungu jerite hatiku? Sampun napi, Pak? Yuk. Weh. Nang. Yuk. Nak kija beli to. Marupain. Rai. Tawangi. Eh. Mantan gitu. Sira? Tuh, sing nganten-nganten kan, nah. Ternyata beli nika ngadep lawar nggih. Lawar apa? Anyang-anyangan. Terus dia anyang-anyangan lah kan nyanyi orang cak kemo. Nyén nawang ada jodoh, sur Galungan kan wangi. Oh, jadinya ada anu, Pak. Nang lodé. Jelak kok nang lodé hilang. Ini siapa namanya nih, Bu? Oh, dingeh nyi. Beli songkek. Nyén ké? Oh, dingeh nyi. Tokek. Beli tokek. What I can do you? I can do this night? Eh, jodoh nyi Rai. Nah, sing nyajak Rai, tiang nak juang. Nah, sing engkén, nak dong tiang, nah. Ada beli, beli tokek. Dong, beli tokek. Eh, sira, sira, sira. Ampun. Kan ada sen aja. Sira. Di dangar-dangar. Beli diolas beli. Do nyuang niki. Kengken. Ya niki ambil beli benyang bisa taruh banjar Kediri. Maksud taruh kengken? Ih, aduh, ya niki bakal juang mi. Bingung kelihatannya, bingung asuh. Bingung kengken. Tuh kan mitranya, bapaknya Naranto. Ye, Pak Peri. Tuh ada yang bilang perusahaan kapal di penyeberangan di mana? Pak Peri, suba sugih, sing buangan nyanyat, jadi nyanyat engken. Ajak-ajak tiang traktor, bidan lagi sugih, ada. Luar biasa tuh. Beli tokek, mai jepakin tiang, dini negak di samping tiangé. Ada né kaloran tiang kén beli. Nyi magending nah. Cok tolih nyi. Ah, jani bapak kisi-kisi. Ah, beda kepinapan planet, beda kepinapan planet gitu. Mujang mrika tuh. Gedeng, gedeng, gedeng. Gue dengar mrika. Bapak. Aduh. Né balik, ha? Sira lentur, Ratu. Nyén bekasé. Ajan, ya orang cang gending di kejengat, kejengit. Ya orang ngelap kejengat, kejengit, main orang hibur masyarakat ini di luar puri, jenangnya pecah kabutnya nah. Aduh. Ada anak laha di jejer lapis, nah, nasi kotak, nah, onyang lauk, nyi. Ten dados kenyat-kenyat kénten tu. Makanya nyi magending, nah. Halus nah begini. Sayang, apa kowe krungu? Pocol magending sayang. Adi kénten. Oke, bu mulai kemonot. Iko nak, bapak nika, rayu nika. Cek. Nika, yang sampun boleh mau. Ganteng nika, kudos lon. Ane ganteng dulu, kenyir gitu. Ya. Bapakné, sing bani. Ada sekitar. Lu batis, nu mah kéné nglenteng. Kemau tuh. Mas, aku pingin cerita tentang kita berdua. Wong tuaku ora setuju yén kowe lan aku bersatu. Kandamu marang aku, kowe bakal berjuang. Klentuk, klentuk, klentuk. Pengingatku marang sliramu. Kenang, cek, cek, klentuk. Woi. Aduh. Saya kenang, kecek, klentuk. Wéh, ke bareng gitu, milu bencongnya. Tukang kendang dé rai marocang pesu busan kéké kadan nyi. Inggih. Patuh aja kendang non. Cang bingung. Bunter. Cang kaden kendang, cang kaden pengedek. Mantan cang apidan. Ajak cang SD. Tuh, ajak SD. Wayang Kiki. Oh. Ges, di SD dija masuk? Hah? Di SD 1 Kediri? Oh. Oh, ges tuh masuk, koné masih tuh masuk dong. Nang nyiong, lanjut begini. Ayo. Ayo sayang, klentuk, kendang, kecek. Kancamu marang aku, kowe bakal berjuang. Ngaplin klentuk, Yan. Kéngkén sebenarnya kena Kiki né. Hah? Kéngkén sebenarnya kena Kiki né. Hah? Saja cenik-cenik, wow. Né nguluan nang Desi né, nah. Ah, jangan digituin anaknya, sayang. Tuh, aturin kendang, napi nangin magambel tuh. Kancamu marang aku, kowe bakal berjuang, pengingatku marang sliramu, ojo sampai salah jalan. Ayo, aku ra mundur, Mas, teguh atimu, masih sandaya. Rangras diriku kaya tepung panci nang duur méja. Yén Gusti ngrestui, wong tua bisa apa? Genggaman tanganku, kalau kamu madu, kalau Inggris main, Gusti boten sare. Genggaman tanganku, kalau kamu mau, optimis wae, Gusti boten sare. Ayo, sini, sini. Sama tante, yuk. Nggak apa-apa, sini, cantik, sini, cantik. Yan suba raga menyatu ajak penabuh kan dua. Makanya, wéh, Kiki. Wéh. Arep mai, arep mai, arep mai, arep mai. Padé, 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 arep mai. Betul, Kiki. Kiki gitu. Aduh, napa, Bung? Nah, di Tabanan uluk itu jeneng ini, di Lengkeng, di jumah di pusat. Ya. Orangnya apa tuh? Ya, Tabanan Selatan uluk itu. Tiang sing bani macem-macem dini tuh, gumi tenget dini tuh. Ija. Tabanan Selatan. Ija Puri? Kediri? Oh, nyo jelema dadi liak dini nah. Maksudnya? Aduh, timpal aduh, liak ki buku. Putu ni bahasa anak lo keto dini tengang ya. Putu ni pemain gua, sing anak lo dangang aduh cukup dong. Lo rametan dong lah tengah. Bisa. Oh, baik, bisa, bisa dong. Nang. Ani cen iki, San? Dong. Ani brewokan to, Not, ni. Tukang sulenge. Cara Surya Paloh to. Tukang sulenge. Aw. Nak uli Banyuwangi to. Adi Banyuwangi. Bing Selamet. Bing Selamet. Bibih jebeng sing nyidang ngap. Kontong nyuling. Ampura, ampura timpung di anjing suling. Bibih jebeng sing nyidang ngap jeneng. Sayang, arep sini, sayang. Oke, nyanyikan dirimu gini, Mas. Arep sini, sayang. Kene ya, kisidan aku. Nah, merek, merek, merek. Ya, itu tolong dikisitkan ya. Apa dikisitkan jeneng ya? Ayo, ayo, kita. Gending tuh. Ning Bali, udah ning Jawa, Ben. Ada sing ngerti tawangi. Gending Bali. Gending Bali. Penyanyi nih, anu uli di Buleleng tuh. Buleleng, eh. Nyen Bubur Wiranto. Nyen anu. Nyen. Oh, Bagus Wiranto. Bubur Wiranto jeneng dia. Kene mau di jelema ketinggalan kereta. Bubur Wiranto. Oh, payung paget, Not. Ayo, ayo. Napi judul lagu? Bagus Wiranto. Apa judul lagunya, Dek? Tahu? Oh. Oh. Cinta Segitiga, sayang. Cinta Segitiga. Wah, jenik-jenik pun nama Cinta Segitiga. Gimana lagunya? Tahu? Ya. Yang mana? Bisa nyanyiin? Di saat beli yang itu. Betul. Ayo nak nyanyi ya. Yuk, sama-sama ya. Ayo, Adik. Di saat benar-benar itu kamu bermain cinta, ngajak tunangan kamu nih pindah. Oh. Sekarang jerahang, apa nih kamu pikirkan? Pang sing pelih kamu jalan, pang sing pelih kamu melangkah. Tengah bareng mau gendeng. Sekarang jeorang, apa nih kamu pikirkan? Pang melah iraga berjuang, pang melah iraga magatang, lan jani iraga putuskan. Pang sing ada kata menyesal, nyalanin tresna segitiga. Lentok, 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 lentok. Ceng, ceng. Oh, ya, Rai. Nah, pergi no ben liu no, ben telung penusukan no.